Дорогой бүгүн отынун хэтте күнэ хигиса касыр информационна берики хагасан арча стата хартын көрөт. Студия Алексей Сменов эле либин магна бүгүнгү берибиттен. Кылгастык. Аспыт сукасы касыргат бүгүн 5 ки коронавирус стата. Механик либин атнан теплоход бастыгы маршрутун этенге түмүктөрдө. Айсен Николаев национальный медицина келин саңардар туунан дойду дорубуя харысталы министрин Михаил Мурашкан кытта жүлесте. Намына правительство салтата тақсан үләлі қаннағы білісті. Бұл оғыру атаған үйіні тақайдағы онны қортуып үйттөң үйіні анан сүретті. Аспыт сукаға сақа серегер 5 кейі коронавирус тата. Бұтығынан суғал штаб етінерер. Түрден 2 кейі жақускайға 5 кейі қаңаласқа Төт алданға 2 мирнегі онына таттыға үрінділер. Тоғын әтті кейі түрбіт, бір кейі түгіна бұғынна. 5 случаев у нас возникло зарегистрировано в Хангаласском Улусе. Я хочу отдельно обратить внимание на эту ситуацию. Хангаласский Улус, Мегино, Хангаласский и Намский, они достаточно рядом находятся в городе Якутске. И те тенденции по тому, как ведет себя заболевание в городе Якутске, они переходят сегодня и на наши ближайшие районы. И поэтому сегодня уже в Хангаласском Улусе регистрируются не завозные случаи, а случаи, связанные с поднятием температуры. Поэтому, безусловно, при первых же признаках острых респираторных вирусных заболеваний вызываться должна скорая помощь. Это касается всех жителей республики и, соответственно, со стороны врачей проверяться и действовать, осуществляться все действия, связанные с возможным подозрением на коронавирусную инфекцию. Поэтому вот здесь, говоря о Хангаласском Улусе, необходимо обратить сегодня уже на эту тенденцию. Эта же тенденция есть у нас сегодня и в Мегинском, и в Намских районах. Механику Либина атынан теплоход хэттэгүнна жүгүскай тикси кайыскатынан аян кэнна бэгэ түннэн кэллэ. Пандемияга мэр бастыгы сэрэдэн олхтоото пассажирдар уалы алын үлэхэттэрэ бары Роспотребнадзор иддэбилин тутуған кэллэлэр. Механику Ливина атынан теплоходу өрі спортығар бүгін келерділер, онна суднеге дезинфекция үтілі тұрар. Салғы отыын хүбе бір күнігер болуқта аңғызғы маршрутқа бәлем нектірі. Манның ұрастаны үлелері жону тахар бары уаларығар үтілілер. Адан рейске бар бұтар маска бер біттірі, резиновые перчатки. Қас 2 час айы тоқ бар полични, ан тұтақтарын барытын хлорынан обработкалы бұт. На каютаға максимум 4 кей олырыр, и семья, пассажирдар бәйлерігер, ну, кирбеттер, тақсабаттар изолируются, онның жолыр олыр. Бары маскалар хынжалар, ну, кем перчаткалар, перчатканнан хынжар. Өйхә жаңылығығығар оты боқсорға отын 4 күнігер бар бұд бөлің бүгін төннен келі. Местетігер қастық дағыны бағары төгірейділер, қолыбары батағайға бар нефтебаза, аэропорт аттыға тұрбұт оты, онына әбән бұдантайға күстур нәхелеген аттығар тақсыбыт бағары ұмыр ордылар. Опсая, оғатты болан көмеға дейбіттірі. Үйрақатын отын басынан туға сирия тарфиянне кәті, оның алдараттан тақсы, ұмайын тақсы тұрыр еті. Черная зима, где курдук кахан, утро вот и там то билет тактика вот там бартон то ханан, уле бы там то леля живет. Сака сергер электронный неманнан жону албыннан карчы урута сыл сагын ыттан билле улаппыт. Оно ха пандемия хайры өттүттен эмие көмө болбут. Тоо жетер изоляция кемер үгүс өңөлөр онлайн көрсөтүптөр. Ол курду бүгүнгө жери инфокоммуникационный технология көмөтүнөн ага сүстөн такса бургүй кеги тагыста. Былырын бачаларга 500 эте. Онтон ордук мандык ниманнын туганы республика тасөттөн кирер. Элбах мандык быгылааннар алданга, Нерингириге, Ленскеге, Мирнеге, она Жокускайга таксалар. Үксіл оралар, ор яқтар атын геонтан, атын дағы дайдудыттан. Әлігін бұл ванның бұрыу арайыға бияқы өйрақан білгейді бақа. И онтасылттан бияқы бұл ванның бір ор ағын нағал бәті бұйыл. Ну, бірген бияқы 36 делі бар, сесіне делгі, бұлырын тәйіне атаққына 10 делі бар еді. Әлігін бұл бақшы, 106 жылға бейіғі бұйылы үддәті.
Тынчаттан тақсы үтчат армия кәкетігер ыңырылдан дойду үтік честерін, дойдуға үтік честерін төлі үсілус бағабардылар. Онын сағасқы қомур үттіміктенне. Республикада байыны комиссариат қағандағанымандық балығыня қомур болбатағы ден білет әтілер, түгеді эпидемиологическі түгеннер үліға мәйді әтілер, туқ бар мерелері тұтуған туран қомуру әтенге түмікті әтілер. Сонсал Гыбен Ильдархан Айсей Николаев Москва корка дойду доробия харастал министерин Михаил Мурашкан кытта көрсен национальна медицина кинен тупсарар саңардар туынан кепсеттілер. Ол күрдіп кин үрбәхетті сыл ұстата үлелән кәлі сылғы сүстінчатан тақса кейкелін әмтенен барар ден Ильдархан әтті. Бұ манна туық бар ұстық операциялар оңғылалар онын саңа технологияннан үлелейір медицина абырудымияларын саңардар кәм кәлбетін чопчыларды. Онна Екатеринча Хурбетюет Сылгадері ұлынылықтақ Дальний Восток сайдетін торымдур национальный брейкі үбіләхіне өйіргер үңірді. Этнисерге кин корыққа 245 местелақ республикатағы инфекционы балығыны тұтарға онна онна ковид кинен келері қаден тұрурыста. Мы просили бы вас поддержать нашу идею о строительстве по линии ФАИПа такой инфекционной современной больницы по проекту уже, который сегодня используется в других городах России, например, в частности в Казани, вот привязку его сделать и сделать его так называемый под ключ, вот, который сейчас Минстрой предлагает. Цифровая трансформация ден бүтін Россиядағы бірекі сахасерін бастын цифровой республикалар кәкелергер кейді. Оның бірекі эксперт бүгінен Ильдарханның ұран тыл берділер. Білген республикаға 512 нәлінілақ пуын бар әбіт боллағына, түрген аптическі ұтаққа 262 нәлі қабылынна. Оның бұл ұстарға IT технология сайдыргар төхі күз болырден Ильдархан әтті. Оның сәргі жүкізгайға One Click ден портал барын санатта, бұ порталының кем бағарар керен коммуналы онына датын өңелер оңыруға туғы итағыстер бағаларын сұруяқтарын сөп. Оны тұта бұғарарға ұлақан көмілоғын білет әді. Оның маңдық неманнан атын регионлеріме туғанықтарын сөпден әтті. Республика правительствосын бәрсәдәтілін маңнайғы сол бейәтчі Алексей Колодезников үлі бәрәдегінен намылығығар тақсы сұртта. Маңна кені сол ес өрімеуінен итеніне үйіні қайдағын білісті. Санатар боллаққа бұйыл бәсейгер сите ардақ түспәкке кәк құлыстарға от чәшері үйінетін тұрға үшік әйес оқ. Сейлі Павел Никифоров. Техника куғынан күтталы суық онына қачысты балақ соларден национальный бірек етінен нан солын қазым өчастығыр үрімеуінне әхін өлетін үгені. Бұры бұтылсыбы біресі дәтілін маңнегі сол бұячыты Алексей Колодесников бұғар бұтынан бұйыл нам солығыр 600 миллион сол кобай тұрылдан тұрар. Онтын сұрығы бұқ өстерсірге нам кейнеттен Максим Амосов түрөбіт өскәбіт қатырық нәлегір дері барар өчастыққанынар. Есть поручение главы республики до 100-летия Якутской ССР до родины Максима Кирилловича Амосова асфальт положить. Но мы идем с опережением. Вот в следующем году мы уже дойдем до села. Манығы күн бүгін нам кейнеттен қатырыққа дере сүйірбі 4 километр ұсталақ сол сыйылыр. Онтон тоғығығығар асфальт үліктәқ. Алексей Колодесников намылуғығығар үлі білі оғынан бәйтін сұрытығар бұл сол әреті тұтын бол баққа қодуға дақсан әме от үйнетін тұрын көрді. Оның үйден жүлден көрді қодуға намыңа от үйнеті мәлттіғы ғанқыз пүттен болар. Манығы тұйқа хайсыпты министр Александр Атласов етінлерінен республика оңылысқа манық от үйнеті мәлттіғы тұрғыдақ бұйыл. Министр бұхар бұтынан бәсі егер сеті ардабатыған түмігер от үйіметі қығылғата кейін онына қотыл ұстары тарай бұд. Ол түмігер бұла намыт от туаннаты туалбат бол бұд. Білген өтті бейіп ұрғын ұстан олар бұд. Ол өбетер түйсісі тұйын бейт түгінші тұнына от тұқтай өп болық бұдына. Күн бүгін ұрғын ұғынан түйсісі бейіс түгінші тұнына. Ол өбетер түйден алыс түгінші тұнына кейбе күрдік. Оның сеттерін сүйсәт тұғанша мобиліне біргәділері тәрі үйләті барар. Оның сүйірбі 6 миллион сол кобайы үріспублике резервіне пуандатыттан тұйрылығыға. Етіні сәргі аспыт сылға қалбыт 15 тұғанчаттан тақса құрот қыстығы тұрырғы төхі күз болуқтақ. От сеті үйіметі қороскотын әбейтін сылғы ахабыт қоромнетін намыл ұғығар Ивановтар жекерген білен сылжалар. Аппаны сіргер Евдокия Прокопьевна үріс қытылығар сірдіғ. Бұ қодуғаны түйеді саас әбе ұты ұлбытын үрдінен бұйылғы көрдір үйтіп сағая соқ. Бұйыл бұлла қайдығы ұлбыты болды бе ұрақтан көрдіғ бүтін ұттан орты қодуға ұты кәлбі көрдіғеді. Онты білім бұлла бұ
Семьбир. Энсен агар тогойти уул бопла уйни төшүгэй хуй аанка ду калка ду акка ду. Аанка аанка отто бар демин көрбөтүм моттон. Кадай бит оба сул айы барата биле аялка булар я турар гилдер оттон багар онтон тотолок так бул. Келеңге салларга кыржек аялга улар янырар. Аңардас быйыл бес эгер сорок улустарга сите ардак түспетага кыстыгы турурга улакан кылган үескетти. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидение. Экотенчу он толсылаға современный облик сельских территорий ден госдарсыны программа чертетінен онна тесерин бир келім сайынеры тосқолынан сунтартан төрт бірайек аста. Басейна спортивный кин, поликлиника, оғабалығатын өрімуіне онна 2,115 тенча сол кобай дақ сунтардағы бастық немердағы сколаға бас автобус келі. Ата биллен турар, улахан кайгаллах, онна мақталлах тела, ана техникалан мыт улахан өрюба. Особенно би оскола, туалетер кет биеги баллана элбек оғлақ бұт, онан біле ханаттан ханайын би техникана деуіт. Элбекті күйлер болан түргеннік хылайар. Атак мақтала бұт улыс бұт жалтадығар, бұ улыс надалақ проекка программа келдерін биегіне ханға техникала бұттырғар. Нюрбалуғын қаңылыс нәлігер дойды республика етен улыс қаңыларыттан үбілемет сайынғы ұсеті мәнелі қаз білді ғылығар тейді. Усетимин юрилях литигар биги устар белях петсиретта. Ханалас нахилиега юристен балаймете и чеситар, онан кюннега туттар уларин олог тоқтар, чугастағы көлтен ланалар буттара. Он толары өссе былырин ол буда, онан сиран нанағы уын туханалар олар. Сайынын оғырокка туттарға уқа ханағына кюннега түбік күрдік болара. Нахилиег бир бастың оғырокчыта Маргарита Жданова, усетиме үлелән уэрюте муңырасуақ эхилгеттен оғырокна хана келгетін қаянда қаңатар бұланнақ. Ото арда кетеген арда утун тоо ян туак пари хиттер бити апаратыгар монья хатан онга яри хиппе парата утуалан он тук бутун анаттан кутабит монья вона бада воска у куттарабит или бити на тахабит де эрейтах болачи байла юна ебе киге оруап бутугар парата илине я вона бу уба келле я хил юна ебе олар туак бут. Өркемге тұрорсан сайынғы өсетіметі қағайстуаты министерстуатын программатығар керсенің оғылында бедіреттәқтерілті үлетін үдес обастақтық түміктәді. Нәхелег ұстын 11 километр ұсталақ өсетіме сиранынан тардылында. Тон 2 тігінші үш сылықтан бұл дөйді бұл арсийскай тұрақтың қағайстуатын күтті өксөлілі әм программаға опсая республикадынан 104-ші объект тұтылғанын 2 тігінші үш сылықтан кейді. Атам бұл объект бұл ана он ағыз, он тоғысылға бұлырын бүтен, оны ұттан бұл айылға тұғыттан қылттан бұйылар бұл запыстанына, проект қырты құлар еген көлттен ұлықтады, оны бұл скважына проектін ұлықтан бұл, оны бұл нәлігі құтта күшелі әмет құлығыра, бұл бүгін бұл запыстанына, үйрілі бұлықта болады. Нәхелек салтата бұл өсетімен үләғі келдерігі 2-тіңші 13 сылтын үләресті сәтті сыл күйтілі әкөлетімігі бұйыл жа тихағар кәлі. Бұл өс қағынаттың білімет үлә уапсы бюджеті сүйілбе 2-ңар миллион сыл қобай болы. Күм тата дейін өттін сүйілбе 5 кубтақ емкастыр туралар. Ол құддығынныра бәтін сетігер 14 куб ұны ұлар. Ол құддығы он юрбивес кубу манна опсе бюхон куб у муньюллар он то нехилене атердиллер. Нехилене атердиллер у хетто он алты метра аллара сиран иттан костонар уны нежерага үсте береллер. Бүгінгі у сетимінен туханарға сыынаны ыйге бес мәхеғынан бұханларылар. Бұхеттаққа сайын ұстата балтыраты хынча төлен ханалас лоқты оқтыры төхе бағар уны туттарғы ықтақтар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сақатыр Бенеті, Нюрба. Белеген республика өрдінен тәрәхіна қағайстылар бары сайлыққа көхін үлелі олар олар, ол күрді бүлі ұлығын балағатшын әлігер мастақ дүн кәпердіп, үкі сайлыққа рақсан көспіттірі. Балағатшын әлігер бар мастақ қағайстыбаға күн бүгін төс үстен тақсы ұнақ сүйі, үкі үстен тақсы сыспай селіғ бар, манна 2-тіңші 10-ағы сонна 2-тіңші 19 сылларда аққа, үкі саңа толыру механизированы қотынынар тұтылғанынар үліға кербеттері. Онтан бұйыл қағайстыба өсі бір қотыны тұттарары сылжар. Үкі үстіңі сұбай сүйігі тұтылғақтақ. Бұл ұсқаты меністі деген программалы ақпыт, бұл беғеге программы ұтынан миллион үкі үйіз қартшылалылар.
Холоврум байел ил ол икки юз месте лахтарин киллер дахтинне байел биге мие тегахасин департаментин улус өттен икки миллион карчыны бирехтэ. Бириген кахайстыба икки сайылыка көхөн үлелии олурар холобура кегалях сайылыгар күн бүгүн сүз сүрбе ыанары нахтурар манна бес ыанник сыт үрүн аха астан сайын устата үлелир. Бүтүн манна бэтиге эриебит астыбит. Ырахаттар бүттен сол бу диспит сол сайылыктар кардаларга. Табуса кенеге куран болгонунан ари сол истагыста. Онотон быйыл ардактан инди болгонтон мечиренген үчүге. Ыниксыттар сайылыкка жеңден көхөн келен сайылыыллар, анан сайылыкка оголор төрүп бүттеригер илий атак болан кимнеагар туха жана. Элеливе. Анактары ителиве. Ана уутагы. Накадан кигинелер жибен. Итуя чубун. Быйыл сайын улууспут бир бастын кахайыстыбата мастаах производственный кооператива сүөө аалыгын белемлээхиңге көх масаны сиилеске угууга холонон көрүөхтере. Отчотугар кахайыстыба үрүң аха өссөр дук иңемтелээх болууга. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүлууха. Онтон мен каңалыс улуун бир тар бакабаттанар тумулты кахайыстыдын орун таары кооператива долдун эхелегин сиригер уотугар үс айлыгынан уопсе 600 кериңе корголмостагы итер. Онуха быйыл сайын куран жыл болан мечереңдер атчаата. Олда болор сылла абылаандарын ситер сыыл сурук турар. Кахайыстыба бир ыанарынактан сайынга кемге бир тыгынча 200 килеттен такса үрүңилгене ыларга сарук турор бот. Эннеңинан ыанжыксыктар быйылгы сыллаагы буланнара быдан үрдүк. Онуука үлөлир условияны дарыйге. Кахайыстыбадан министерстведе онна улуус жаалтадын көмөлөрүнөн 200 сүрбө ыанарынакка 2 толору механизированный комплекс турулубут. Тиергеме дейти хатар дидабыт. Энтен кирелдер, баалалар, ыаналар такалдар. Антон Эбетөгөгө сайылыгы былырын сайылыктаган программага кирсен тупсаран оңорбуттар. Индикетин өссе да бир жам сайылыгы тупсаран оңорор сорук турар. Жам айлыкка табарыта 9 жена олороллор. Бу айлык билден турар эргерде 4-дөнү сыллар дагы сайылык. Инне ганаммыт ити туга титиге биен сыла биен чыгыланара түр тутулубута. Анан бу сайылыгы эме программа киллеттеримит саңалы саңардарга буланныбыт. Төхөдө куран жыл сатыылаатар үлө таарылаактык баран иер ынагы күнгө үстө ыан бир ыньыксыт күнгө 2 сентиметрден такса үрүңилгени ылан олорор. Сасырда алта частан сасырдагы ыымы сагаланар. Онтон күнүс тогусаңарга оңго күнүшке кем болор. Антан кихэ сет алта хетте частан уже кихэңи кем болор. Тумул тыйкайыстыбадын кооператива үс сайылыктагыттан бирдестеригер хомус диэн сайылыкка 160-дан такса нирейи көрөлөр истеллер. Манна 4 сүрүн үлэхет туунан булаанна кулелиллер. Колубур балтара айдах нирей сайын 6-10 килени үктүөхтээх. Онтон улахан бороску 9-10 килега тэңнэйхтээх. Бесейгер хүббээттен таха киле улааттыбыт. Хоруктуан ас киле. Мэтчирен суунан мыйыл улаатын мэлтог. Руккыхылларга бесейгер оттуңын киле улаатырыт. Билеген 2 сайылыкка самый сытыдык турар бопурос иер унан качылуу болар. Чугаһынан сытар көөллөр кытыылары куталаах болан ынак сөөү сатан уулаабат жон баарыгар эмме уустуктардаах эннегынан уу кутармасына өңөтүнөн тууганаллар. Артур Старастен, Саха телевидениета, миңе каңалаас. Сайын ортолон огуру таха ситте төхөдө кураанаатар сатан үннер биттер кичээн көрбүттер кырата суук үнүнү ылан эреллер. Быйыл оорутахын үнүта кайдагы онна кортоопу төхө үнү бир иделеахтербит упутта ооруучутарга ылжытаатылар. Иккис килебинин аттанбыт кортоопу Ксения Кириллина жогус участогуттан сорок жыл 14 куулу костоочу үксүн голландский сорду олордор. Төөдө күн уата сырылатан тээтиктер бирдий коноконо ууну кутар буолан ото коюу аха даганы бөдөң болсу. Костоок бардылы икки тегин көмөбүн. Онда сыгын болносу илинен раста дахан ордук ото хороктор биле тепкени мана тарем бехеле онто дере биле селиха каллагына хим би тахан келерине эре хок илинен үргүр ордук эбит. Корогалдара кортоопуйдарын быйыл эрделеен ыымыйын сүйбө 5 күнүгер буору буллар быттар ол себебит. Онтон кинлер селгехелергер атын да үнүүлөрө карабаам ону оголуун сиэмнийин бары кичейен көрөллөр. Огорокка таксабыт укута уйын келлагана анда булаган кехелик хогус биз окпутун кобия чыкпыт анын хатары. Антан эче болгона кехелик болгона жыяга кирен баран сыта чыкпыт. Огуру атаа итиэнне кортоопуй республика дүнөн 3 тонн 9 гектарга олордулубута.
Маныха бы сайынгы курантан тептерен гектардан 7-10 ауан центнер кортуупы костын оқ күрдік. Үркі жыларға 9-10 центнер болатшым. Бұйыл бұлағана орыт ағыр итейті тиерден болды, итейттіні, олын ор бұлан ардаға ғаяқ ауыз. Тұнату осынном полифта қағайстылар бұл орыты лақтыраден сабағылы бұд. Оғруатаған үндерейге 1 гектарға көмі қарчы бұйыл әбіліндем ұрыт сүйбе 5 тұғыншаты, бірген 34 тұғыншам. Онтан 1 га қортопыйға субвенция сүйбе 3 тұғыншы болды. Мария Винокурова 9 кластан Покровский қайыстыватығар теплица көрірі, білген бәйте 204 квадратный метр еннеақ теплицатығар үйіне әйте қоп қойу, ғран қарчытынан оғыстан аңарғар күғындар үйінерер, онан са сәрдеттен арасқытын тартаран атылыр. Бәсейін сағана оғырсығын бұған ағы сүз келіні тұттардым. Помидор бұн отыын сағана әме бұған отыт келі болы. Білген оғырғыты суақ ғал тарбаққа баттанар Василий Канаев үнәйтін көрі-көрі әгді болар қытара бұспыт жәжен сұта менеген теплицаны толыр бұд. Ол бұғығыр түйіква сағын сұтар. Күнге оған ағысты кейлі оғырсыны бұған атыға тағарар. Олар бір новаторсты ол бұлырын бұры болан ол бағынаға кәгені мұл туақ помидорын бағынаға мәні ұлады бұта. Тағынча. Онты бұл үмітаған оны бұйыл болайды көрілі әдір бұйыл теплицан ол бұды. Оны қолы бұрай, өтті легкі конструкция, көні мен теплица, теплицанды. Көтіған тағарыңын қолыр туары бұры, онына нағас қолы бұры мен бағынамын құрыттырамын, онына олы күдіктерін мекелдерін қолы олырды мен. Помидор онына бағынаға жөйді үйіндіре біттен. Иті көрдік оғыр өтшіттарға самай білігін түбігілер кемлері, кендер бағасыналары бір, көміс күйін өлгім үйінітінен қадағалатын ден. Екатерина Мостова, Александр Адамов, Усалдан Хаңылас Майя филиалыра. Аммалуын еккіз чакырына хелегер күн бүгін туризм қайысқатынан түйет ұрбан жарықтанар. Кенлерден бидестерінен миллиардқа Россия спортын мастыры, стол тен егер спорт мастыр, ұрғар кандидат Алексей Григорьев болар. Алексей, әдір сағығыр ол көті бәхін хембелетінен кәләсіға қоларыр, олда болар спорт кәсетегетін, бәе жылытынан тәрінейден сағалабыт күсті асынала үтчатынан білдер. Аммалуын екіз чакырын әйлегінің бір бастың үтчата Алексей Григорьев 2009 сыллаққа инбалитіне кәләсіке ғалыр оғыттан спорт чіпчалын дабаян ұра санатын ұлыққа келлерін түрәбіт чакырығыр туризм әйгетін сайыннарар. Алексей 2012 сыллаққа білярқа Россия спордың мастарын, келін 2016 сыллаққа астол тенігер спорт мастарығыр кандидат норматын талыр бұд. Мен 2009 сыллаққа үттін сеспін тұғатамын кәләсіке ғалыр бұдым. Тағалан күйейім бар бойлақ, бар болан, толық құтырдығылақ боламын. Олар дағымды. Атақ бұ базамын тұттар бағам, ол ғырдаттан әді бұл опашчы ғырдақ бөзеттен мешта күрдігі де. Алексей Бұлырыңыттан Қарайыл ғалақ чықырығыры сир отылана бәе жылатын тәрінен сағалабыд. Туризм әйгетін сайыннар арбағалақ, өріс күтілігір балаған, кемпинг тұтутын бүтірен, қайы үйе ғылжыттарын көрсір. Базам атын көк күтілден аттадым, атын ердім. Қытыды көп көк, оны ұты ғып ұрас, чап чарасып, сылас. Антон оны баға ана субсидияларға, ғранарға күттен қатшы қолы бұры көйер күнді ақ болдық бұны бұмынан тарапин көң орам бұны, оны үші бай пылағын, пылағын үші байтан ұруқты ақ бұн, оны үші үлдік бай ғырдағын үйрігі ұқ ары ехе болыр, бапша үлді бәт сірі бар. Оны мұн ғырылы ғыр, оны қанды көң ұруқтың бағырамын ұғылыр көң көрбей жоңы. Алексейге төріп бүттірі кәргені Лена табарыстыра күйіз көме болалылар. Кенелерге мақталы мұңыра соғы ден Алексей білінер. Бұл ғобыт баланы нар қанды күлі бәт дебет, күрутың кенеғі күлілер. Барытың кепсеті ұқсын, барытың оңыры ұқсын, еті кене кәләскінің тұғырыттыр олық, ханатың қанды түйер бәкер олық. Еніндегі баран-ер кене нар бұланы нағал бәк, түгір оңырғын наға бағарар. Алексей ұра саналары толан сағалабы жылата үтеу түміктердәғ боларығыр бағарығын. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейіне әті Амма. Бүйінгі соның мұт етіндік, қарыстан сылдың, күрсіл қадері.